Вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑрмавлӑ, анчах ҫынсем кӑмӑллӑ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе кӑҫал ҫеҫ Шупашкарта 15 вырӑнта ҫулсем юсамалла. Паян тӗп хулана Шупашкар ҫар карапӗ килсе ҫитрӗ. Ҫулталӑкран унта ҫар мухтавӗн музейӗ уҫӑлмалла. Вӑрӑм тунасем ҫук, урамра чӑваш эрешӗ йышлӑ. Ытла ир ҫуталать. Паллӑ блогер Шупашкарпа паллаштарать. Паян тӗп хулана Шупашкар ҫар карапӗ килсе ҫитрӗ. Ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Атӑл юханшывӗн портӗнче кӗтсе илчӗҫ. Ҫар карапӗ уйӑх ытла Чулхула облаҫӗнче юсавра пулнӑ. Каярахпа унта музей уҫасшӑн. Чӑваш Енӗн тӗп хулин ячӗпе хисепленсе тӑракан Шупашкар ҫар карапӗ ку таранччен Чулхула облаҫӗнчи Чкаловск хулинче пулнӑ. Унта ӑна сӑрланӑ, тасатнӑ, тӗрӗсленӗ, юсаса ҫӗнетнӗ. Карап хӑйне евӗрлӗ историпе, кӑсӑклӑ легендӑсемпе пуян. Малтанласа вӑл Соболь ятпа паллӑ пулнӑ. Каярах 1997 ҫулта вара Шупашкар хула администрацийӗ Калининградри ҫар ушкӑнӗн тинӗс хӳтӗлев дивизийӗпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн ӑна Чебоксары, Шупашкар ят панӑ. Карап малтанах Латви ҫӗршывӑн портӗнче ӗҫленӗ. 24 ҫул хушши Балтика тинӗсӗнче хӗсметре ҫӳренӗ. Унта вӑл 570 ытла карапа тӗрӗслеме пултарнӑ. Корабль ҫинче хамӑр республикӑран ачасем нумайӑшӗ служить тунӑ. Эпӗ корабльпе Балтийск бригадинче служить тунӑ чухне темиҫе раз та пулса курнӑ. Вӑхӑт иртнӗ, Шупашкарта кунта лартсан музей тусан вӑл питӗ лайӑх япала пирӗн халӑхшӑн. Ҫар карапне шӑпах Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнӗ ҫул пирӗн тӑрӑха илсе ҫитерсе вырнаҫтарма пултарни пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Тепӗр ҫултан вара унта культура пахалӑхӗпе патриотизм туйӑмне вӑйлатма май паракан ҫар мухтавӗн музейӗ пулӗ. Вӑл ултӑ залран тӑрӗ. Унта чикӗ хуралне сыхланӑ моряксен ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллашма пулӗ. Ҫавӑн пекех кунта карапсем тӑвакан Алексей Крылова халалласа ятарлӑ пӳлӗм тума та палӑртаҫҫӗ. Пирӗн тӗллев ҫитес вӑхӑтра музей проектне пурнӑҫа кӗртесси, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Павел Ритков. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ пулӑшнипе такӑр та тикӗс ҫулсем ытларах пулмалла. Халӗ Шупашкарти пилӗк вырӑнта юсав пырать. Паллах, вӑхӑтлӑха унта чӑрмавсем пур. Ҫавӑнпа та ҫул-йӗр ӗҫченӗсем водительсене ӑнланма ыйтаҫҫӗ. Мир проспектӗнчен пуҫласа трактор тӑвакансен проспекчӗ таран тӑсӑлакан Эгер бульварӗнчи ҫул тӑршшӗ 2 ҫухрӑм. Кунта машин яланах йышлӑ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче ӑна юсама тытӑннӑ. Ку ҫула холодная регенераци тетпӗр, ҫавӑнпа ҫӗнетсе юсатпӑр. Подрядная организация «Автодор» кивӗ асфальта щебеньпе, цементпа хутӑштарса, эмульсипе хутӑштарса ҫӗнететпӗр. Ҫӗнӗ бордюрсем лартса пӗтерсен пӗр слой асфальт хуратпӑр. Асфальт ҫӗнӗ методпа, метод объемного проектирования СМА-16, 7 сантиметр хуратпӑр. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнче палӑртнине пурнӑҫа кӗртмелле. Ку тӑрӑхра ҫӳрекенсем улшӑнусене тахҫанах кӗтнӗ. Ҫакӑнта пирӗн пулнӑ парковка, ҫул хӗррипе пыраҫҫӗ тротуар пешеходсем валли. Кайран реконструкци турӗҫ, парковкӑна пӗтерчӗҫ, акрӗҫ вон газон. Халь ӗҫлеме пуҫларӗҫ, кӗтетпӗр. Пешеходсене ҫӳреме ҫумӑр ҫунӑ чухне совсем начар, тротуар ҫуккӑ, кирлӗ япала. Иван Яковлев проспектӗнчи ҫула 2019 ҫултах юсама пуҫланӑ. Калӑпӑшлӑ ӗҫе пурнӑҫлама 684 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ кунта машинӑсем ултӑ йӗрпе ҫӳреҫҫӗ. Ҫуран ҫӳрекенсем ҫинчен те манман. Тӑххӑрмӗш пилӗк ҫуллӑх унки таранах вӗсене валли сукмаксем сарнӑ, ҫутӑ юписем лартса тухнӑ. Чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелли ӗҫе ҫул-йӗр специалисчӗсем ҫурла уйӑхӗнчех вӗҫлесшӗн. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи кӗперпе ун патне илсе пыракан ҫула та йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ку вырӑнти ӗҫсем те пӗр самантлӑх та чарӑнмаҫҫӗ. Ир пуҫласа каҫченех пыраҫҫӗ вӗсем. Водительсемшӗн ҫакӑ чӑрмавлӑ пулин те хулара пулса иртекен улшӑнусемпе вӗсем кӑмӑллӑ. Хӑрушсӑрлӑ тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал тӗп хулари 15 вырӑнти ҫулсене юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Вуннӑшӗнче ӗҫсене вӗҫленӗ, тепӗр пиллӗкӗшне вара ҫулталӑк вӗҫӗччен хута ямалла. Ку ҫеҫ те мар, федераци бюджетӗнчен ҫитес вӑхӑтра тӗп хулари ҫулсене юсама тепӗр 340 миллион тенкӗ уйӑрса памалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Суту-илӳ тума чармаҫҫӗ, йӗркене пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Урамра, ҫуртсем умӗнче тата ытти палӑртман вырӑнта япала сутса тупӑш тума юрамасть. Ку саккун тӗлӗшӗнчен ҫеҫ мар, сывлӑхшӑн та сиенлӗ пулма пултарать. Анчах ҫак йӗркерен пӑрӑнакансем пурах. Кӑҫал ҫеҫ юраман вырӑнта ӗҫлекен 140 сутуҫӑна административлӑ явап тыттарнӑ. Рейдсем малалла пыраҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра тротуар ҫинче, чарӑну вырӑнӗсен ҫывӑхӗнче ҫырла, пахча-ҫимӗҫ, хисет юр-варне сутакансем уйрӑмах йышлӑ. Кӗпе-йӗм, нуски-чӑлха тата ытти хатӗр-хӗтӗр сутакан та тӗл пулкалать. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта тупӑш тума меллӗ пуль-ха. Анчах та ку йӗркерен пӑрӑнни пулать. Кто дал право этот продавать одежду? Я не знаю, я первый день. Первый день? Да. Пока... До этого не торговали, да? Нет. А кто вас надоумил здесь встать? По объявлению. Йӗркене пӑсмасӑр суту-илӳ тумалли ятарлӑ вырӑнсем хулара ҫителӗклӗ. Акӑ, сӑмахран, пасар лавккарах япала сутма пулать. Е хула администрацийӗпе хут ҫырса килӗшӳ туса сутакан вырӑншӑн укҫа тӳлесе ӗҫлемелле. Кил хуҫалӑхра туса илекен продукцие те ятарлӑ ун валли палӑртнӑ тӑрӑллӑ сӗтеллӗ вырӑнта ҫеҫ сутма юрать. Ытти кирек ӑҫти лапамра, уйрӑмах хальхи шӑрӑх ҫанталӑкра, тавара пӑсса унӑн пахалӑхне чакарма пулать. Ку вара сывлӑхшӑн та сиенлӗ. Ҫакӑн пек рейдсене кашни кунах ирттеретпӗр. Ытларах чухне эпир хамӑр пӗлекен е ҫынсем жалоба паракан вырӑнсене тухса ҫӳресе тӗрӗслетпӗр. Йӗркене пӑсакансене административлӑ явап тыттаратпӑр. Саккуна пӑсакансене пӗрремӗш хут асӑрхаттарса 1000 тенкӗрен пуҫласа 2000 штраф параҫҫӗ. Иккӗмӗш хутӗнче вара 5000 тенкӗ таранах тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Саккун тӑрӑх Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн лавне туртас текенсен муниципалитет шайӗнчи депутатсенчен хӑйне евӗрлӗ пил илмелле. Суйлава хутшӑннине хирӗҫ маррине пӗлтерсе алӑ пустармалла. Урӑхла ӑна муниципалитет фильтрӗ теҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен пуҫласа кандидатсем районсенче пуҫласа вырӑнти депутатсен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ, хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кандидатсен суйлавҫисемпе тӗл пулса кашнийӗн харпӑр хӑй тӗллевӗсене палӑртма, шухӑш-кӑмӑлне ҫынсем патне ҫитерме пӗрешкел майсем пулмаллине пӗлтернӗччӗ. Ҫакна тӗпе хурсах Чӑваш Республикинчи муниципалитетсен пӗрлешӗвӗн канашӗ кашни районпа хулара кандидатсене халӑхпа тӗл пулма ятарлӑ вырӑнсем тӑвассине пӗлтерчӗ. Суйлавҫӑсемпе куҫа-куҫӑн калаҫмалли йӗрке утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Улатӑр тӑрӑхӗнчен пуҫланчӗ. Кандидат хӑй ҫинчен каласа парать, программипе паллаштарать. Ҫакна тума никам та чӑрмантармасть. Тепӗр майлӑ ҫулӗсене уҫса пыраҫҫӗ. Кандидатсемшӗн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк ман шутпа. Вӗсем хӑйсем те вот вӗсем ҫакӑнта кандидатсем хамӑр хушӑра калаҫнӑ чухне ӗнтӗ вӗсем яланах калаҫҫӗ. Ҫак пӗлтерӗшне вӗсем мӑнна хураҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек пурте пӗрле пуҫтарӑнса ҫак программисене те тикӗслесе вӗсем пӗр-пӗрне итлеҫҫӗ, пӗр-пӗрне сӑнаҫҫӗ, камӑн мӗнле. Ҫӗнӗлӗхсем пӑхап та малтан программӑсем кун пекрех, кайран пӑхап та ҫӗнелсе пыраҫҫӗ вӗсем программисем. Халӑх мӗн ыйтӑвӗсене тата районта пулни мӗншӗн пире питӗ кирлӗ. Республика вӑл пирӗн муниципальный районсенчен тӑрать. Унти ыйтусене пӗр пӗлместпӗр пулсассӑн, калӑпӑр, Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче е калӑпӑр унта Патӑрьел тӑрӑхӗнче мӗнле ыйтусем хускатаҫҫӗ ҫынсем, Вӑрнар тӑрӑхӗнче мӗнле ыйтусем хумхантараҫҫӗ ҫынсене, ӑна пӗлместпӗр пулсассӑн, паллах ӗнтӗ пирӗн республика пуҫлӑхӗ хӑйӗн кандидатурине тӑратнӑ ҫын, вӑл пӗлмелле ҫав ыйтусене. Паян кандидатсемпе тӗл пулмалли лапам Шупашкарта ӗҫлерӗ. Кандидатсем пурте тенӗ пекех ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑн пек встречӑсем вӗсем пулӑшаҫҫӗ районти депутатсене пӗлме, кам пирӗн паянхи кун хӑйне тӑратать республикӑн хуҫи пулма, унӑн мӗнле программӑсем, унӑн биографине пӗлме. И ҫав вӑхӑтрах пӗтӗм кандидатсем вӗсем вӗсене унта параҫҫӗ вопроссем. Вӗсем вара, конечно, вӑл вопроссене отвечать туса пӗлеҫҫӗ мӗнле районсенче проблемӑсем, хӑш проблема. Ҫав проблемӑсене пӗлсен, конечно,. Республикӑн Пуҫлӑхне тӑнӑ любой кандидат вӑл хӑйӗн мӗнле калас программине корректировать тума пултарать. Ҫак таранччен суйлава хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем валли Чӑваш Республикинчи муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗ 24 тӗлпулу йӗркелерӗ. Вӗсенче сахалтан та 5-6 кандидат хӑйӗнпе паллаштарма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Тӗнчере ҫулсерен 6 миллион ҫынна инсульт пулать. Раҫҫейре те ку кӑтарту савӑнтармасть. Инсультпа инфаркт ҫапса аптранӑ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе республикӑн клиника сыватмӑшӗнче вырнаҫнӑ регионти юн тымарӗсен центрӗн пурлӑх никӗсне пуянлатнӑ. Республикӑри юн тымарӗсен центрӗнче миокард инфаркчӗ тата инсульт пулнӑ ҫынсем сипленеҫҫӗ. Кунта инфаркт, кардиореанимаци, неврологи, нейрохирурги, рентген тата ытти уйрӑм пур. Сывлӑх сыхлавӗ тата демографи наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсемпе кӗрешес тӗллевпе чылай ҫӗнӗ йышши паха оборудовани туяннӑ. Вӗсенчен пӗри диагностикӑна лайӑхлатма пулӑшакан ангиографи системи. Вӑл юн тымарӗсене тӗпчемелли хатӗр. Унсӑр пуҫне неврологи уйрӑмне те 11 ҫӗнӗ йышши аппаратпа пуянлатнӑ. Вӗсем те реабилитаци тапхӑрне витӗмлӗрех ирттерме май парӗҫ. Барнаулти паллӑ блогер Шупашкар пирки каласа парать. Ҫакӑ вӗсем ҫемйипе Чӑваш Ен тӗп хулине пурӑнма куҫнипе ҫыхӑннӑ. Шурӑ Шупашкар паянхи ҫамрӑксен куҫӗпе тата интернет уҫлӑхӗнче мӗнлерех? Евгений Грачев каласа парать. Дарьяна Шупашкарта чи малтанах вӑрӑм тунасем пач пулманни тӗлӗнтернӗ. Унтан хӑй пулни ытти хуласенчен уйӑрса тӑракан пулӑмсене татах асӑрханӑ вӑл. Ҫулталӑк пурӑннӑ хыҫҫӑн Шупашкар питӗ таса пулнине палӑртаҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳремре, кӳлемӗш хӗрринче уҫӑлса ҫӳреме юратаҫҫӗ вӗсем. Урамра час-часах чӑваш орнаментне вырнаҫтарнине ырлаҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хули пирки пуҫласа вӗсем кунти хваттерӗнче юса пуҫласан каласа пама тытӑннӑ. Хӑйӗн блогне вара Дарья 4 ҫул каялла ҫул ҫӳреврен ертсе пыма пуҫланӑ. Светает здесь супер рано. В июне светало в 2:30. То есть 2:30 это вообще глубокая ночь. Уже начинает светать. В 3 уже прям светло. Все, утро, привет, 3 часа. Я не знаю, что-то напутано с часовыми поясами, но чебоксары точно живут не в своем времени. Шупашкар пирки ӳкернӗ видеосене интернет уҫлӑхӗнче куракансем хавхаланса йышӑнаҫҫӗ. Теприсем вара пирӗн хулара тата ӑҫта кайса курмалли, мӗн интересли пурри пирки те сӗнӳсем параҫҫӗ. Дарья мӑшӑрӗ Дима каланӑ тӑрӑх Шупашкара куҫсан ҫӑмӑлах пулман. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ ҫӗрте вырнаҫмалла, хваттер юсамалла пулнӑ. Анчах Шупашкар тавралӑхӗпе киленме вӑхӑт тупнах вӗсем. Ҫут ҫанталӑк ҫеҫ мар, тӗрлӗ тытӑм ӗҫӗ те урӑхларах-мӗн кунта. Дарьяна калӑпӑр, хӑш больницӑра сипленессине суйлама май пурри килӗшет. Ҫӗпӗртен килнӗскерсене кунти хаксем йӳнӗрех пулни те савӑнтарать. Димӑпа Дарьяна блог ертсе пынипе хӑш чухне урамра ҫынсем палласа та илеҫҫӗ-мӗн. Республика кӑларӑм валли Евгений Грачев, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.